Hi everyone, welcome to Create Eat Happy. This is OCHIKERON. Today I wanted to share with you how to make marshmallow yogurt. It's very easy. Marshmallow becomes really soft like mousse. It's fun and healthy. I hope you like this idea and I hope you can try it out. Here are the ingredients. It's easy eggless quick marshmallow dessert with only few ingredients. You need marshmallows. I'm using simple vanilla marshmallows. Kids say it's the best. In a container with a lid, put yogurt and marshmallows and mix well. Cover and put in the fridge overnight to up to 2 days. Then serve with yogurt syrup or any toppings, cereal, nuts, fruits, whatever you like. And now it's done! Easy, right? You can arrange it in the way you like. I used marshmallows with jelly, but kids didn't like it. And also high-protein yogurt wasn't a hit. I liked it though. Thank you very much for watching. I hope you enjoyed this tutorial. Marshmallow becomes really soft. Oh my gosh. Oh, I have to show this to you. Marshmallow with jelly. I have to let my kids try. いただきます。マシュマロ溶けて形してんだけどさ、こういう形でこうやって取れない。こうやってすくったらなんか変な形になる。シュワシュワになってるでしょ。あれみたい。牛のヨーグルトあれの牛のやつ。いちごの味は何もしない。しなかった？この食感でもちもちでうまいわ。もちもちじゃない。ヨーグルトがほぼ味が埋まってるからちょうど誰にでも食べられるぐらい。食べやすかったんだね。逆に。はい。このマシュマロは硬いけど水っぽくなる。水っぽくなる。ふわふわになるんでしょ。水っぽくなる。水っぽくなる。まあ水分吸っちゃってるってことだね。チャンネル登録お願いします。グッドボタン押してね。バイバイ。こちら、私ランキング1位のいちごマシュマロヨーグルトです。どうぞ食べてみてください。いただきます。感想は？ふわふわでね、美味しいです。これは。だそうです。ブルーベリーです。はい、感想は？これね、さっぱりしてます。いちごと比べると、美味しいです。これも。はい、ありがとうございます。